Mbola tsara, mbola tsara, mbola tsara. Vaovaonareo, tsika misy vaovao fo baka. Na vao atsolearô ro mpisolelika jiaby miaraka amin'ny esclavine Mamirabatomanga, premier ministre Antsy Christian. Rô tsy raha masaky mandeha tokana, mila magnano zebra force, mila magnano intimidation, ministre de la défense, miaramila jiaby gendarme jiaby, lehiben'ny gendarmerie jiaby, andeha hagnano intimidation Toliara. Zay mivolaniko, eran'ny Madagasikara koa tsika, ataotsika intimidation koa rô, mila mihetsika tsika eran'ny Madagasikara. Nareo zegny mila mihetsiky eran'ny Madagasikara. Exemple araiky fô volaniko aminareo, hitanao resaka base Toliara io, azonareo onogno, Ravalomanana izy nitondra igny raha nataony. Izy ny Tsiko nagnabiagna izy, nandesiny nivolagna izy fa avia miasa aty anareo jiaby Antananarivo, olo boaka ambanivolo jiaby na nalafindreo entagna-ndreo jiaby andeha Antananarivo. Zegny natao hoe exode rural. Azonareo, rongona Ravalomanana, tavela agny amizay olo jiaby, asa amizay maty asa jiaby. Azonareo, zegny koa vao base Toliara io. Tsy maintsy zegny fô bo base Toliara. De ino raha tianareo, de ino raha tsy tianareo, c'est comme ça. Zavanareo, volaniko aminareo zegny fort dauphin. Zavanareo fort dauphin. Ka za intimidegna olo volaniko. Mietsefa tsika vahoaka. Ambariobe, Diego Charez, Tamatavy, Toliara, Tananarivo, eran'ny Madagasikara, io volaniko aminareo zegny c'est l'heure, c'est la révolution. Io tsisy mangataka azafady zay mety hagnano fa zavanao rô, navy rô jiaby tô, hagnano ino? Hagnano intimidation olo? Hagnano intimidation olo? Miaraka amle lehiben'ny gendarmerie jiaby misolelaka jiaby, maramila jiaby misolelaka agny rô. Pendant que les vrais soldats rô andeha comment dire ça là, face à la population, andeha hiady population. Vous rendez compte de ça? Zegny atao hoe, zegny volaniko, nagnino zotry atao direct karaha Corée du Nord volaniko aminareo. La plupart du temps maramila fo hitanareo, c'est ce qu'on appelle la dictature. Izy naboakany premier ministre, fotiny Mamirabatomanga tsy maintsy mivolagna aminazy, mila mandeha asa ty, izy koa tsy zegny anao misy problème, direct ataony forcé, même izy tsy tia hagnano, magnano fo. Zegny atao hoe cadeau empoisonné. Cadeau empoisonné. Zegny volaniko, miprofita atsika zio eran'ny Madagasikara, tsy mila manja atsika zio volaniko zegny, tsy mila manjy. Fa hely tavela fa io arakaraka répondant-tsika fo zo. Arakaraka répondant-tsika fo ne zo. Izy koa hitandreo fa atsika tsy magnambela, hitandreo fa atsika mi-contre, rô tsy maintsy recule fo. Le problème atsika, irô mavozo atsika mavozo rô. Du coup en fait, tsy raha mandeha. Mais cette fois-ci, eko ndraiky vahoaka jiaby fa tegna ty hetsiky zavanareo, nagnino Andry Rajoely tsy nandeha Toliara? Nagnino? Fotony fa tsy d'accord. Mais anao fa nangala volan'olo, donc obligé anao azova amizay mandeha agny premier ministre. Premier ministre mandeha agny, mandeha agnamia baiko, popopo olo ty, ampiadivin'olo jiaby, ampiadiviny zay Diego, ampiadiviny zay Nosibe, ampiadiviny zay Ambelobe, ampiadiviny zay Ambanja. Io amizay ino raha volagniny Tananarivo? Zo koa ny boaka aminareo agny coach boaka aminareo agny koa ny zo e. Azonareo zegny? Or que atsika tsy nandany izy, atsika tsy tia izy. Izy boaka aminareo agny, coach koa ny zigny e. Premier ministre igny koa coach e. Iry labanany igny koa coach e. Iry bourra réglage igny coach e. Azonareo zegny? Or que rô atao hoe salon de chien de salon. Ils font là asa maloto jiaby ataondreo. Même zavanareo misy olo petsaka Antananarivo volagna zay tsy hagnano asa io. Zay tsy hagnano asa io. Izy ndraiky allô izy midriky fô. Vous rendez compte? Même olo boaka Antananarivo masaky mivolagna fa tsy rariny. Nipartageko vidéo io fa tsy rariny volagny tsy possible olo izaka raha io fô. Nagnino Tananarivo zaraiky fô mahazo raha jiaby. Nagnino Tananarivo zaraiky fô
Anareo volagna fa anareo atoliara andeha hiasa base toliara ao. Anareo volagna fa anareo zio miasa base toliara. Zavanareo comment ça? Maison adiniko agnarany économique tsy haiko sur la route de rue Colbert. Azovy miasa ao. Ireo boka agny fo. Azovy miasa lalagna ramena. Azovy miasa lalagna ramena. Ireo boka agny fo. Donc mahaiza mangala jery qu'à un moment donné arrêtez, stop. Falera zio. Falera zio. Anao base toliara amboarinao andeha agnamboatra soi-disant base toliara, la moindre des choses anao nagnano base toliara. Imaginez juste nataonao pont-mavavy, nataonao tsara port-mavavy. Possible adignan'olo fa anao andeha hagnano la base toliara. Araiky mbola roboka, mbola firy taogna tsy voamboatra, anao miataky base toliara fotony fa nalainareo volan'olo. Anareo amizay tsy nagnontany vahoaka. Tsy nagnontany vahoaka. Misy vidéo agny en Chine. Resaka raha ataondreo io. Zavanareo nifinifiny chinois jiaby fa pourri. Zanakandreo fa pourri. Azonareo zay? Raha fa misy la vérité, aboakan'olo la vérité jiaby. Nagnino anareo magnasaradala mivolagna avao fa io tsy sarety igny. Or que olo fa mivolagna scientifique raha jiaby, olo manampahaizana jiaby mivolagna misy problème base toliara io. Misy problème base toliara io. Io milanko. Za tsy contre la France, jamais de la vie fotony za la France. Za la France, fa raha ataon'ny fitondragna aty volanko aminareo, tegna fa trop, fa grave. Pression ato, avô Macron koa ato. Avô Macron pression. Tu vois? Avô Macron pression. Za tsy contre volanko zegny. Macron mare mivolagna aminakahy Joakim alo. La guerre en Ukraine alo, amboara teninao, za fa loso edy. Azonareo zegny, za fa loso edy. Io tsy la faute la France. La faute ny Mamra Vatomanga, andraiky NC Christian, andraiky Andry Rajoelina. Taova agnatin'ny lohanareo zegny. Zay mivolagno, izy koa Macron avy en France magnamia pression Andry Rajoelina, aboaka ny prisonnier politique. Voyez, je suis d'accord pour que Macron nandeha. Tsy za mivolagna fa Macron tsy mila mahavy agny. Anao koa avy agny amegna pression directe izy eto. Volagninao aminazy, aboa prisonnier politique jiaby. Fotony fa mafia dictateur volanko aminareo zegny Andry Rajoelina io. Io firenena io tsy tondrana Andry Rajoelina. Ndre ino raha volagniny, ndre ino raha volagniny. Tsy ola dala zay isan'andro eto mivolagna resaka état fédéral io. Tsy ola dala. Zavanareo firy avion Ethiopie Airlines. Presque mandeha 40 avions. Côte d'Ivoire firy avion. Atsika même avion raiky. Avion international to tsisy amitsika. Vous rendez compte ça? Anareo volagna fa normal raha zay? Que adala zay zio volagna resaka état fédéral. Mila intellectuel. Non, intellectuel fa feno teo io raha nataon'ny Marc Ravalomanana volanko aminareo. Exode rural. Nalefa n'olo jiaby avy ety anareo miasa, avy ety anareo nafaka asa olo jiaby fotony entreprise nazy, rongona tagny rongona niaraka taminazy, tavela tagny amizay olo jiaby. Tavela tagny olo jiaby. Zegny koa boka voa, base toliara io. Zavanareo Fort Dauphin volanko aminareo zay, za fa mahazo telefone, tsisy raha pare atao Fort Dauphin. Karaha magnamboatra asa e. Nareo tegna amboatra asa, simple raha volanko zegny, tsy mbola be. Amboarinareo volanko amizay usine-ny fary, usine-ny coton, amboarinareo entreprise magnano corne bœuf taloha. Azonareo? Magnano sardine, raha misy amitsika raha zegny. Ambolianareo vary, vangianareo tracteur. Zay mampandroso tanàna fa anareo mangataka vola amin'ny Australie, américain. Adala mba américain tsy magnano raha io amindreo agny. Adala mba australien be tsy magnano raha io amindreo agny. Nagnino ataondreo aty? Nagnino ataondreo Madagasikara? Fotony gouvernement malagasy adaladala. Tsisy raha pare raha ataon'ny gouvernement malagasy. Et à un moment donné, stop. Que zay ngigny fo. Mivolagna hely menacenareo zay. Or que zay amy droit-ny. Anareo koa tokony agnatin'ny prison e. Anareo koa nor la loi e. Tsy zay menacenareo isan'andro, anao higadra. Anao koa magnano ty, anao higadra. Anareo tokony migadra voalohany. Fotony nataonareo io volamena jiaby. Nataonareo io raha fananana Madagasikara jiaby nangalarinareo.
Juska niany tsika jiaby tsika moka mbola setsy any amy base tulia tsy azotsika hono firy kilony volamena mandeha izy io atsika mivolagna izy io firy kilony volamena mandeha izy io adigna igny aferan'ny cocaïne igny adigna tsisy olo mivolagna aferan'ny cocaïne or ke maro olo agnatin'ny aferan'ny cocaïne igny nadignandrozy igny dondreo base tuliara avy koa président havy io zavanareo koa fitofitandreo olo fa karaha zay raha ataon'ny fitondragna ty maman donné stop onana ma zay volagna prenez votre famille vos cliques et vos claques anareo mandehana amizay anareo mandehana fa trop raha ataonareo volagno zegny tsisy raha manjary Madagasikara le Andry Rajoely boka farany venjigna président za nahita niaraka venjigna koa ro marami ro lehibe gendarme maramila jiaby misy olo elaka ro io tanjazagna ane anareo nagnano sermon ne iady resaka tanjazagna fa tsy iady resaka Andry Rajoely Andry Rajoely de passage anareo firy année de service anareo firy année de service en tant que général zava général gendarmerie j'ai 42 ans de service anao 42 ans de service anao mbola misolelaka général anao zay tsy mipody afara anao koa fa nivolagna raha anao tokony tourner 7 fois talon alohany anao nivolagna raha discours nao igny anao ne olobe niany amizay anao vo pression magnasary mangigny anao magnasary vo 10 za iny non c'est bon fahitan'ny masonay fa imagine gendarmerie ao a Madagasikara tsisy raha vitany anao magnaboaka imagine gendarmerie soit manipinipolo mamopopokolo Andry Rajoely tsy regny foy izy ipetraka ao normal atsika atombolagna mamraha vatomanga badika NC Christian bien sûr oui mais Andry Rajoely anao ne président anao karaha mamimbahoaka anao karaha safidy mivahoaka aboanao mamivahoaka aboanao safidy mivahoaka ambila amizay boka olo agnano manifestation natao manifestation io dikazigny fa NF anao nangalatra vaty nataonao amy placenao io anao nangalatra vaty ny anty vahoaka ietrike io boka raha résultat alitranao io anao koa tsy nangalatra olo jiaby ravoravo taminao Andry Rajoely niany tsisy olo ravoravo aminao zegny olo apoabozionareo fa tsisy olo faly aminao Andry Rajoely tsisy olo faly aminao ataovagna ty lohanao zegny tso aninenany la famille-nao zanakanao madaminao raha mahazo Madagasikara io maromaro chef d'état en Afrique volaniko aminareo zegny nagnaraka raha ataonao io maneny amizay ça c'est ton dernier mandat hitanao raha fa tsy manjary iediva apitsa état fédéral au moins ino raha volagninay amizay Andry Rajoely nagnapetraka état fédéral alohany izy niala mora zegny Andry Rajoely en personne zegny fo mampanonga gradinao olo jiaby ravoravo aminao mais pour l'instant international comité olo jiaby mivolagna fa izy koa Andry Rajoely io tsisy raha pare tsisy raha teny vitan'olo ty raha hita maso tsisy raha vitanao zava 1 euro 5 000 ariary 1 euro 5 000 ariary ça veut dire que atsika tsy miproduit atsika tsy mandefa zavanareo sanction io américain koa nampaningeny koa taxe de douane akory tsy ho fatatsika amizay tsy ho fatatsika azao mazo amizay mamraha vatomanga ne adosoa nationalité français nao mamraha malagasinao mamraha vatomanga anao koa tamy 2023 anao nangataka nationalité ivoirien iny koa raha mbola kadalenao zay ao a Madagasikara vangianao lafaniny sambava alefanao Côte d'Ivoire amizay ato mivantara lafany de Côte d'Ivoire un des meilleurs enay koa raha jiaby zegny andeha ataonareo 2000 militaire andeha atsuliaro anareo andeha mono olo anareo na ino tsy vony anareo any la famille nareo na ino anareo tsy mamono tegna foeka anareo jiaby non sérieux mbo voleza fitiavanareo tegna sérieusement voleza anareo fitiavanareo tegna
olo jiaby erany ivelany jiaby fa mivolagna za mifanojolo volaniko aminao mandeha amin'ny lalabe anao nagnano tsara raha ataonao io fotiny zay ty tsy masaky mivolagna fa trop fa atsika koa ne io fo tivitsika gasy koa moment donné miambigny ino va tsika ty miambigny ino vous avez plus de couilles ou quoi tapanaro agny zo amezanaro kamankory agny basy sérieusement vous avez plus de couilles ro avy andeha amonanaro andravatanareo ke anareo iza io fo anareo iza io fo niany izy volaniko anao si be Atoliara Fort Dauphin ho avy iza Diego fa mikomansy boka ambilobeo boka fa feno ambilobeo fa mitomagny olo jiaby azovy koa gnato NC Christian koa gnato la olo la io isaka tanandianany fotiny iraka mamiravatomagna tsy maintsy atao mina poison vola empoisonné boka izy olo amizay vo premier ministre koa boka aminaro agny izy ko tsy pany koa boka aminaro agny izy ko tsy vepany koa boka aminaro agny iro magnano fetiko rindro tout simplement or de aty boka Tananarivo io volagna non iro io volagniny misolelaka loatra hitanena iro misolelaka fotiny ino raha vitandreo aminay tsisy raha vitandreo aminay intimidé-ndreo olo magnasara misaute en parachutiste zay mba verijery anareo test zay fo non c'est bon oui fa trop zay volaniko atsika vahoaka atsika mila mihetsiky sérieusement atsika mila mihetsiky kaza miambigny ro eky zio ty mode révolutionnaire volaniko aminareo basy eky atsika kadalendreo même rano giagna tsy amesandreo tsika ampijaliandreo tsika amy rano giagna délestage io betibetiky io olo mikeky za fa ato koa délestage Diego ke ino anareo andigny fo délestage io zala potenareo agny potony jirama volaniko zegny karaha io insécurité zavanareo boka izy koa vitanareo raha zegny ro tsy maintsy magnamboatra izy zavanareo 48 heures fo mandeha duro jiaby eran'ny Madagasikara fa tsy ataondreo priorité raha zegny volaniko le problème volaniko aminareo zegny mahazo vola zava exemple FMI to lafa nandefa lettre koa boka FMI to fa mandinika FMI amiagna fa tsy amiagna volaniko tamindreo non anareo mandeha amy terrain agnotaninareo le vahoaka fa hitanareo fa isaka vola amezanareo gouvernement malagasy io détournendreo iro samby ro fo mina vola io le madinika amizay tsisy raha azondreo zavanareo asa tsisy santé tsisy éducation tsisy raha mandeha le ben force misolelaka anao général anao mandeha ndoalaka devant Andry Rajoelina devant premier ministre devant Mamiravatomanga fitiavanao vola loatra tu n'es pas digne d'être militaire volaniko zegny zay misolelaka ao vous êtes pas digne d'être militaire ataovagna ty lohanareo zegny un soldat doit défendre son pays doit défendre un bonhomme corrompu ino atao ino 2000 soldats en force andeha Atoliara anareo andeha mpiadolo agny anareo ino teny premier ministre de la défense gendarmerie le ben gendarmerie olo jiaby raha mila jiaby allez hop devant vous êtes bon à rien franchement vous êtes pas digne d'être militaire heureusement za tsy nangany maramila gasy sérieusement oui za koa nagnano maramila gasy donc za fa naty soit za naty soit reo fa marina nivoniako sérieusement anao gendarme anao lehibe ny gendarme anao niany mivolagna mare de za iny diso c'est n'importe quoi tsy mila mipody afara volaniko zegny za fa général de Villiers izy nivolagna izy tsy mipody afara mbola fo niala izy tsy mipody afara zay non sérieusement za tsy nahita non je sais pas d'où on vient nous atsika donc araiky farany namboariny Zanahary iny kone sérieux araiky farany karaha imitation igny atanareo magnamboatra kiraro en Chine igny
le tsaratsara izy amiagna pays américain, européen, le ratsiratsy izy mandeha antanànan'Afrika. Atsika amizay volaniko, farany amboariny zanahary atsika farany nataony, ale, ambany aty anareo fotony anareo tsy mahay miady. Anareo be solelaka. Même zanahary andeha ao fo izy milefa. Ino raha ataoko eto? Ino raha ataoko eto? Zavazamizava vahoaka, mampalahelo, amiagna 5 000 ariary vahoaka fa milomay, amiagna t-shirt vahoaka fa milomay, maramila tokony ampanjoso tanàna, iaro tanàna, iro ndraiky misolelaka devant ro io. Zay ne volaniko tsy possible eky zio i gendarme maramila andeha agnadoso laolo ty. Voalohany atsika vahoaka tokony mihetsika antseny. Ampianarinareo kokonareo. Raha jiaby tanànareo io arme fo. Raha jiaby ankilanareo même cure-dent mbola arme fo volaniko zegny. Bouteille zay fa arme. Raha jiaby ao fa arme aminareo. Ro mandeha mankadalanareo sérieusement. Non. Franchement fa trop raha mandalo Madagascar. Tegna fa trop, fa tegna grave. Tsy haiko karakory ampivaolo aby ty, sérieusement. Tsy haiko karakory. Tsyliara magnano raha. Anareo Tananarivo, mietrefa anareo fa manko 2000 force zegny Antananarivo. Sous effectif baka hagny. Nosibe, fa hitanareo fa manko agny. Itrefanareo. Diego itrefanareo, Tamatavy itrefanareo. De va anareo mampadegre za fa za tsy kivy fa anareo mampadegre fotony anareo hitako trop impassible. Io miambigny io fio anareo karaha tsy lehilahy volagno. Zay tapanareo agny raha bekinareo amezanareo kamankoro agny izy koa anareo tsy mahavita. Sérieusement? Lehilahy zegny miady izy ampanjoso tokantramonazy. Miady izy ampanjoso tanànanazy. Nitsika ty ndraiky, miady aiagna zahoagna t-shirt amin'Andry Rajoely. Non, sérieux. Maro volagna viety anao avianao. Karakory mba ataoko avy agny? Olo mouillé la plupart nareo baka. Io tsy vitan'olo araiky volaniko aminareo. La plupart anareo polo mouillé. De olo aty fo, même ivelany aty, avy zao tsy masaky volagna. Maro olo tsy masaky volagna eto. Maro koa n'olo tsy masaky volagna. Polo mouillé olo jiaby. C'est n'importe quoi, intimideny mamy Ravatomanga. Intimideny mamy Ravatomanga. Fa tsy mameko mafeky Ravatomanga tiako aia. Bon, zegny izy, ke afatra anareo zala mietsefa sérieusement. Anareo tegna mietsefa fa raha ty fa trop. Tegna fa trop, vraiment. Sinon bon vendredi. Miambigny fo fa za ndraiky tsy kivy laoko aminareo. Za tsy kivy. Sérieusement, za tsy kivy mivolagna ary za tsy kivy miposa anareo. Zay volaniko, c'est du drill, entraînement isanandro mila atao entraînement, atao lavage de cerveau. Fotony Andry Rajoely magnano lavage na cerveau nareo amin'ny le fotony misy moyen financier izy. Za tsisy moyen financier. Fa raha volaniko aminareo raha marigny fo. Fero mivolagna izy koa donc rongona Andry Rajoely zay zala magnano la fête. Tsara magnano la fête fa aronganinareo trenika izy. Arongina antrenika izy. Ary io tsy gendarme androngina zo volaniko aminareo zegny. Fotony gendarme volaniko aminareo zegny, la plupart azy io misolelaka. Zay ty agnano, zay ty hetsiky, izy balancen'ireo gendarme misolelaka io koa. Fotony même reo fa kivy, maro gendarme fa kivy, maro baramila fa kivy, maro police fa kivy, fa tsy haindreo raha ataondreo. Fotony lehibe ndreo mavoa menace ata anareo tsy masy karama izy koa zegny. Anareo tsy non fa zay fo menace, misy sasany zio tentative allez, mila fody agny izy. Non, c'est n'importe quoi. Oui, cinéma ataondreo isanandro. Zegny vidéo tsika niany mare koa soa aligny ty koa misy nouvelle. Za ndraiky tsy kivy angatako amy Zanahary volaniko aminareo zegny. Niandro vendredi anareo silamo. Nareo tia mandehana la mosquée. Allô, mivolagna koa nareo. Prier. Magnano doa volagninareo zegny, tu vois? Prier.
Aero moasy jiaby igny, moasy jiaby koa fa lefa koa baka, jusqu'à mpanjaka soi-disant isa mbola misolelaka fo koa, aia, anareo karaha mahay mandatsika varitra, allo alatsanareo varitra agny, tsy haiko, anareo misy fanjakana jiaby igny, allo, c'est l'heure, aboavanareo masigny marigny, fa mitomagny gasy jiaby baka, aboavanareo masigny marigny, fotony atsika gasy baka réputé mahay moasy mahay magnano allo alifasa fotony même ro io magnano Andry Rajoelina misy ninazy Mamy Ravatomanga misy ninazy ro jiaby misy donc allo zegny fo eky za solution za mitady fo baka isan'andro za mitady solution même s'il faut les éliminer ben tadiavigny solution tout simplement mila mitady solution fa atsika angigny eto fo zala angigny eto fo tanànatsika raviraviandreo atsika angigny eo fo alafolafondreo amaray ro anareo fitiavanareo 4 io exemple amaray rozy io volagna fa interdit 4 io anareo vo ifo to trop tard boka za matoka anareo mbola tsy etsika vo foteny anareo fa mavozo boka oui anareo fa mavozo soit priorité anareo zay le 4 le reste après non zareo mbelako fa bon, à bientôt tout le monde.